hielemaol verklappe det ik op ein plek bin wo ik al gewaes bin. En det weit ik, ik weit neet of ze 't al in de gate höbbe, maar jao, volges mich waal. Dus op 't einde, de laatste plek wo ik gewaes bin. We zien 't, det is ein bietje... Stap Los, wie geit 't? Good. Jao? Jao, leuk. Hou d'r verwachtinge? Hou d'r verwachtinge? Jao, jao, nou jao, ik doe mit ein wedstrijd en 't is altied waal spannend. Maar jao, verwachtinge, wat? We hadde verwachting det Faroe neet zou doon. Det waas de verwachting. Neet zo zien, maar det is neet. Faroe zit in de finale, det is belangriek. En kint 't dan ouch opbringe óm toch nog ein kieke te gaon? Zeker. Jao, jao. Jao, Mieke, wie is 't? Good. Jao? Effe teleurstelling, maar 't leedje nog op de achtergrond. Jao, precies. Dus doet det waal good dan. Ah, man. Ik vind 't ech leuk, maar veurig jaor waore v'r d'rbie, höb ich mit kalle. Door ein week dan mitgemaak, noe is de beurt aan de... Jao. Dus prima. Waal nog weer motivatie veur ein nuuj inzending volgend jaor. Altied. Jao, 't geit nog good kómme, Van. Maar waal proficiat mit de anger finaliste. Jao. Dankjewel, hè. Geneet d'r nog van. Good, dankjewel.